Kan manen, di senior citizen iti bangged, nga age is just a number. Tisiglat ng agsala, nagari bayat ti Senior Citizens Day, apaset ti Washington Banquet Town Fiesta 2026. Nabingay ti kategorya iti Tingyan Dance, Folk Dance, ken Ballroom Competition na pinartisiparan nagiti clustered barangays. Makita tinong Aida, suot nagiti namari sa costumes. Panangi celebrar iti bilyag talento kan kinaktibo dagiti senior citizens iti ili tayo nga bangged. Di pa nagkaykaysa ti senior citizen ita piyesta kaya't mangipaneknek ti kinapateg na iti komunidad. Bigbigyan ti lokal gobyerno ti dakila papelda, hindi pa nagprogreso ti ili. Na kayo ti sarikadkit sa diri ti komunidad tayo. Saan kami nga balin nga nasihat nga tao ken makipagili. No saan ang gabo iti panangmuliyo kada kami iti kaganos iti pampanonot ken bagimi. Nagyaman pa iti LGU, nagtultunay suporta ng ipapaay da Upper Representative J.B. Bernos ken Solid North Party List Representative Ching Bernos. Naipanamdamay nagtultunay nga suporta kaniti programa ti Senior Citizen iti Bangged ang mangitag-ay ti pagbiaganda. First time makigamulo kinay ko nga okasyon. Babaen iti napintas na pinagidaulo ako Congressman JB kan Manteros kan Datingon na Pinayor kan naging amin mga officials with our help pagpuspam yun na isa. Kabayatan na, kalpasan ti performances. Naideklara ng abak ti Tingyan Dance, ti clustered barangay ti Kusili West ken Lubong, idino ti clustered barangay ti Lipkan ken Kabaluan, ti kampiyon ti Folk Dance ken ti Ballroom Dance, kampiyon ti clustered barangay ti Santa Rosa ken Zone 6. Dagiti kampiyon ti nangyawi ti sag 40,000 pesos, idinto 30,000 pesos ti consolation prize. Archie Lorenzo, Balitang, Solid North.